Sos pastores han asichires a protesta, mancus as ultimas novas arribadas erir de Roma, chi sa firma de su ministru de sas politicas agricolas Martinas a declaratoria supra emergenza proneche de sasicagne in tutto su territorio regionale, sun bassias a firmare sa mobilitazione. Duncas sa manifestazione de martis 31 de Sant'Ugavini in Casteddu satta a fachere e a barrata per sa richiesta de dimissiones des assessore des agricoltura Pierluigi Caria e sas criticas a prosor ritardos de sos azudor de sa regione. Erisi s'assessore Caria dande schieres a firma desa declaratoria hanno chiesto un provvedimento che vini settande, che una volta pubblicato a permettere de vache spartire diretto su pagamento de sos 3 euros a capo, con forma sa legge 20 de su 2017 approvata in Cussizzo in Capidanne. Per questo intervento hanno assessori hanno sposto 45 milioni di euro pro belle due chimizzas azienda de su comparto, che podono presentare sa dimandas zai dai su secchi de Sant'Ugavini, vinzas a commo, bindata a ribau 1200 ma sin de podene pacare pur de che mizza. Su movimento pastore sardoso però ha deciso de andare a rappresentare sutta su Cussizzo regionale esas peleas de su mondo desa campagna che ergerrande chi sa minimada de su prezzo desulate su tempur malus a burocrazia e sasiu in sos pagamento de sos premios comunitarios e de sos azudor desa regione. Prosa finanziaria 2018 desa regione arribata sa prima bozzatura. Cussa deso sindacauso chi erisi sinteri desa sessione de bilancio desa commissione consigliera hanno espressau un parere negativo in tutto. Su segretario regionale desa CGL Michele Carros hanno chiesto una manovra menguante, questa politica desu traballo hanno assicchira essere un fallimento. Desu mattessi parre segretario desa CISL Francesco Piras desa UGL Sandro Pilleri e di Andrea Lai desa segreteria Will. So sindacauso accusano chi è spacco su dedicato a sas politicas de su traballo. Sos indicadores statisticos ati spricau Carrus fin a scando certificano un aumento de pacu contu desoccupazione, non nana chi non bintrana nudda chi in sas politicas de su traballo postas in campo desa regione in custos ultimos 3 annos. Pro CGL, CISL, Will e UGL, sa prima cosa deva che riscussa di ammaniare un piano de traballo che in area adeguau pro parare fronte a cussa chi in Sardegna ha barrato un'emergenza. Sos sindacauso su invece scontentos o chisa finanziaria siate in discussione de como che prosa prima volta de quando è scominciata la legislatura si diata a depere approvare intro essanno. Non sono invece sconcordese supra la richiesta di aumentare IRPEF e IRAP sa CGL Lucherete, mentre se CISL, UIL e UGL sono contrarios. Meledare supra sas condizioni de vida des migrantes e des richiedentes asilu, sas aziones postas in campo desa regione, sas politicas e s'integrazione. Custos sos obiettivos de su progetto Nois, la Sardegna che accoglie, che oggi è arribau a Nugori su Teatro Eliseo, a organizzare sa dobiu de oggi sa regione in collaborazione chi in Sardegna Teatro e sos assozios impinnaus in s'accoglienza des migrantes. Este un appuntamento in s'ambito de sas attividades previdias de su piano nuovo pro accollire sos migrantes non programmato approvato da esa giunta Pigliaru in maio. Sos argumentos de sa conferenza vini traballo e migrantes, cultura e migrantes e a s'assemblea hanno piccao parte assessore a sos affari generales e Filippo Spano, su prefetto di Nugoro Carolina Bellantoni e su sindico Andrea Soddu. Esti stata per occasione prova a vedere de su progetto SPRAR, che per toccata accoglienza sparghinata de sos migrantes e che impacco numeroso pro si poter integrare mezzo in sas comunidades. Un progetto che stenta a mogere in Nugoro pro narrare a subando unoata partecipa un emmoso, ma su Ministero e Sanci pedini di andare ad innantisi, ca este unica maniera che permettiti di gestire pacor migrante senza arrivare a sor centro ormannoso chi hanno mostrato a dolumannu tottusar fartasa umanasa e giuridicas issoro. In sa questione des accordu intre regioni sindacali de categoria de sos operaior forestales, prosutta a scrivere un'intesa che anticipa tasuri nuovo de su contratto nazionale de traballo su centrodestra interveniti e attaccata. Questa maggioranza spiccando in zero sos traballadore dell'agenzia Forestas, che in sa proposta de legge presentata de su gruppo nostro si dia poter applicare dai diretto su contratto regionale a sordipendente decente, che in sa classificazione nova de su personale. Uno desino de legge che gala onesti stau discutto in grado de esorbere sar fartas contrattuales. All'unare resta
este Pietro Pittalis, capogruppo regionale de Forza Italia, Sichiti, Nande Puruchi, sa giunta parete che sin da futtata desa richiesta des dipendentes e chi non godini di un quadro normativo omogeneo e paribile. Non possiamo permettere che si firmi un contratto integrativo regionale de secondo livello, chi non può barricare una situazione giuridica esistente che ballezzer di rispettare, Sichiti Pittalis e mescamente si deppene rispettare so straballadores. Non amuso a permettere a Nemor de trampare so dipendentes desagenzia. S'aeroporto de Saliguera galo non è tornado a sa normalidade a dispetto dell'aumento dei flussos turisticos o prosa crisi in su Mediterraneo in Turchia. All'onare resti su cussi zeri regionale de Forza Italia Marco Tedde piccando in consideru sordator de as aeroporti de su 2017. Sono 1.090.000 sos passeggeri de sos primo mese de s'anno. Sa perdi e spacca rispetto a su 2016 ma este su 21 procenti in manco rispetto a su matessi periodo de su 2020 che quando Ryanair galo non aiata abbandonato scalu. Est un andamento chi di adde per appesamentare esa classe dirigente de su territorio nata as ex sindicu de Saliguera chi invece si chitano mutire nuda in sintiri chi aeroporto Murinde a postir de licenziamentos e desa crisi de unu territorio intregu. Su chi nos iscunnorta de prusu su linea tedde este su fallimento desas politica regionale de sos trasportos a cominciare da su blocco desa continuità territoriale in sa strata minores però arrivare a su mancao varu de su piano de incentivos chi ha fatto vughire a Ryanair e che ha fatto perdere a aeroporto de Saliguera 340.000 passeggeri in su 2006 che vinse a arrivare a su fallimento in tribulas de su bando pro sa continuità territoriale dai Castello pro Roma e Milano e infine sa bozzadura de Bruxelles de su bando pro sa continuità territoriale dai Saliguera e Terranova a Roma e Milano che sa possibilità de puru de apertura di una procedura di infrazione pro azzudu dei stados illegittimos.